Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Sakbay nga raw nga intay buray-rayan ti pakasaritan ti maysa pagayam ket umo naman pa'y agkablaawan tayo ni Zion France ti Pepito Jr. wenno JR iti Kapitana Orang iti belated happy 8th birthday. Kablaaw manipod kini Mama Mami Joby Dupaes kanite mang bukbukal iti Lady L Productions. Agsingsingpet ka kanayon, Poge Balong, Wayne? Kanayunan na shout out tayo papagayam para kini Ferds Saldivar, kini Bembol Kamayang, Trina Marcos ditanay Jordan, makablaawan pa'y papagayam ni Aika Yuri ditanay Taipei, Taiwan. Ala, papagayam, intay nga ruden, buray-rayan, wenno biding-bidingan, ti surat ni pagayam tayo alara, iti probinsya ti La Union. Ken ka, Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Lara, addaan iti talong anak. Nakapagsurat akmet takayat ko amanggan ti kapanunutam, kalpasan ngay nak isalaysay, to'y padas kaw apadagsen unay iti abagak abakbaklayek iti agdama. Kastoy man nga raw ti Rogina, Mang Bianong. Sapay ko matagbaliw kan, Gardo. Ijamon ti kina chickboy mo. O sige, padakkali kon di chick, pagbalini kon at chicken. Seryoso Gardo. Kat seryoso akmat. Di makalan di chick, nagbalinan at chicken. Si kadayta, Lara. Apay ngamin at chicken. Nalakalaang amasukatan ti chicken. Tanonalpas nga insidam. Mabalin mo manon ti mangalay ti sabali at chicken. Kat inutek nga isida, tapno saan maibus adagos. Agseryoso ka man ngamin. Lukluk kun naktumot ngamin na kanayon. Ni, sana? Anya luklukon? Seryoso akin ka, Lara. Sika talagang ti maudi a babae iti biyag ko. Sure ka? Sure na sure. Pexman, saan ako nakumita iti sabali a babae? Agkidumak lang ngayon na da babae a masabat ko. Che, asig ngamin akalukwan ti ammom. Ha? Maamakak-lakat nga ruden. Tamang ano kalukwan laang ti panakiasawak ken ka. Sapay do ti mo na anakadenam sakbay adata. Adapay do aputot mo iti may kado a kinadenam. Amang ano mapututan na ket panawan nakmet. Al-alyaam tumot nga minti bagbagim. Saan pa adimtang ng pagparpari ko tamong? Ha? Kayat mo asawan? Dumteng to day ta ka nito? Isukat nakmet? Husto ka di dahitan, Lara. Sarda nga mo dahita ka papanunot mo.
Nakariing ka pa'y lang, mabangbangungot kandong ngaw. Lara, sure ka din iti panakidin nam kinigardo? Ay ayatak ni Gardo, Ludi. Ay amangan no na ayo ka lang iti kinagwapo na. Kat no naminta ka la chikboy dayjay. Nagkarimot nga agbalbaliw. Asus, nalaka lang ti agkari-kari dita. Ngam nalakamot nga itayab ti kalay. Ha? Agridam ka Amangan no di mo mapupuotan kat addanton iti sabali nga arpad. Si kamot, Ludi. Di nakmut-but-but ngan Ay, saan ka butbut ngan? Palpalagipan ka laeng. Tadyak mo't kayat nga arubon to tiluam Gapo iti kaado tiluam nga agarubos. Gapo iti kinachikboy day jay agardaw. Lara, mapana ko niti trabaho. Ha? Mapan ka ag trabaho? Ngam, nagpataraki ka pa'y? Anya nga ron nga, taraki mo't atalaga da tao. Nga oray sa anak nga agpatpataraki. Pantalon kang t-shirt lang mo't tikawas ko. Ta karpintero akit nga raw. Basta, ingkasukatan day ta suot mo. Ha? Saan ang maibagay iti trabahong day ta? Magtalna ka man, Lara. Nalabas mo't daytan. Sigod akas to iti suot ko nung mapanak iti trabaho. Gardo, Kan may sa, amin nga isuot ko kat bagay ko. Isoasaan ko abasol no naipasngayak anataraki, Lara. Papasulom dainang kan amang ko anang panday kanya ka. na. Anya nga talaunay ti isam-isaman ni Gardo. Hoy, Gardo. Ne, apa sinibarot mo ti cellphone ko ngay? Asino ti kachat mo? Gayim ko. Apa aya? Gayam nga. Ha? Lili tinagan ti kachat mo? Ibagbagang pa'y abaro ka? Kwa. Agdamdamag laeng. Iso sinong batak iti kasta. Namati mait. Gatal alalaki! Ni, apa nga yung barsak mo kanyak ti cellphone ko ngay? Anay ko. Talon ti anak ta. Dua ti putot mo iti muna anakam. Ita, ibagam a single ka? Agraraman a babaero! Mama, apay dagita kaus tayo? Pumanaw tayon kadagiti kakabsat mo iti dayti abalay, anak. Ha? Papanan tayo, Mama. Basta, pumanaw tayon dito eh. Panawan tayon di chickboy nga mayo. Isurot tayo ni Papa. Anya? Isungarod a pumanaw tayo, tadyak tayo tamakit kita ti panagrup-rupa na? Isurot tayo kit din? Kaasimatan ni Papa no awan kadwa na. Ay, makamo iti biyag na. Basta pumanaw tayon. Lara, anya ti kahit asawon da ito. Kit-kitaam lang arudan nga gimimpake ah. Balong, anak. Panawan na kami man pa'y kaninanang mo. Wan, Papa. Mapana ki Jay ayan da Lolo. Lara, apay nga gimimpake ka. At agayang panggap yung agbakasyon, yung di mo pa ibagbaga kanya. One, bakasyon forever. Anya? Makamukan, aramidam ti kay kayat mo. Taramidak matan ti kay kayat ko. Mapankan iti ayan dagiti agrurutap ako lasisim. Lara, agyamanak ta di yung pinatuloy ti pimanaw, bakit? Matayak lakit di no panawandak. Tada kayo ti biyag ko kadagiti anak ta. Ay ayaten ka unay-unay, Lara. Agbaliw kamot nga minen Gardo. Igyamon ti kinachikboy mo. Chicks mat nga minti umasidag kanyak, bakit? Oray aday wakida kat sorotan daklat ta.
Ampang mat dagita babae, ah? Amo dalang arudan nga dan asawam, ngam umasidagdalatakan ka? Ay, maluksawa ka talaga. Kasla dala may ibusan iti lalaki. Nagmayat kat kuman nga igudugod iti sa bawil dagiti kakasta babae. Oo, ti pusong bakit? Relax. Sana bali, tasiksikalangan ti babae iti biyag ko. Saan kan to nga isuksukat ka dagiti agchat kanya? Agpaiso? Wen, siksikalangan ti babae iti biyag ko, kunakmanan. Awanan ti sabali, mahal ko. Dungo, biyag ko. Kanayon kasta ti mapaspasamak mang biyanong. Tunggal aga pa kami, ken gandaton may kadagit anak ko ti pumanaw, gapo iti kinachikboy ni Gardo, ket ay-aywen, ken lamlamyungan nakadagos. Kalpasan na, mayat manayin ti linnangan may. Iti may sangal daw, ket Gumatang kan iti lakok akang kanan, Celso. Adapay na bati iti insursur ko. Sigurado ang magusto ni bakat mo daytoy, tanaimas ti pan nakaluto na. Bilibak mo't iti kinalayng mo dumiskarte Lara. Naggagit ka ngaglaklakaw. Kapilitan Tadyak mo't kaya timang namnamalatan iti sweldo ni Gardo nga agkarkarpintero. Nagasat ni Gardaw takas kang kati sa pulan na. Alang arudan, gumatang kan iti lakok, napudno matlaang ti bagbagam. Sige mga raw, naimas nga minti pa naglutluto minti kanang kay. Ay, wanggayam Lara, adda ka di kasinsin ni Gardaw ang nagbakasyon dito lugar tayo? Ne, awan mo ti amok. No kuna na kasinsin na di babae akadwa na nakita kay Jason Traw. Anya? Wan, inyam amo na kanyak di babae. Kuna na kasinsin na kano dayay. Ti awan an bain a lalaki? Payman? Lara! Mabit lang! Alam pa ito'y bayad, ti kinatangguakan ka na! Ala akton iti balayo, tagrin ni sot kami man iti awan an bain a lalaki? Nay, adda ka mo't gaya mo. Apay ngagtumpa ka dagos nga, Lara. Anya ka mo't din. Kababain, ang mga nadda nakakita ka data. Kurang pay dayta, babaero ka talaga. Agasam, ang dagayang babae akadwam iti sentro, kat inyam ang mumpay akasinsin mo. Nakikuyog lang kanyak dayjay. Aklunak, agpatpacharmin kanyak. Saan ko tinutupan ta si katilab ko, Lara? Labtaro, Pam. Nakikuyog lang, ngam inyam ang mumpay akasinsin mo. Anya ti kaya tasawon dayjay? Saan ka di nga dailamlamang mo? Awan nga, Rod. Di kagdanag. Taliklikak at talagang dagiti babae para kan ka. Ay, makauman ti ka na yun, promise. Basit laangan, Gardo. Talaga nga isinakan. Lara, maturugtan, bakit? Pang-aasim ka di ka nagungungat kanyak. Piks man, mamatay man. Talaga aliklik akong dagiti babae. Nagrigat mo't ngaminan ti gwapo, tay suda ti umasidag kanyak. Natural, lalaki ak mo't ang makarik na, bakit? Ay, saan arason daytan o danaka mo a lalaki? Marunot kumaday takot tapno agnakam ka. Anya? Sikamot, Lara. Nalabos mo't dayta na panangirurumon mo kanyak. Madita agilon-lunod, bakit? Dakas dayta. Wan, amom asawan adakas. Ngam di mo mo't amo a panunuton adakas timang loko iti asawa. Saan ka mo taluklok mon, kahit? Tasi ka lang tilab ko. Tidungdungwag. Awanan ti sabali ang mahal ko, Lara.
Ay, nalara. Naglakalaang ti panangyak akar ni Gardo iti alipuspus mo. Ludi, Basit lang alamlam yung naken ka, mamati ka mo tinadagos. inkarina mo't asaanan nga ulitan ti inaramid na. Ay, diyak amukan ka. Amum ti aramid na ng mamati ka mat no kundi kari-karikan ka. Diyak amun anya launay ti impakpakan na kan ka. Tapat patyamat no kundi karikan ka. No siyak lang ata ti asawa day jay, diyak lamon. Amangan no naglaukan ti toyo kan bagas. Kaya't kulaang mat nga ikan iti gundaway na nga agbaliw, Ludi. Namin ano nga inik kami ti gundaway na, ngam nagbaliw nga raw, alaman. Ha? Kayat nakalanga luklukwan, ta naglakan tumat ngamin ayakar day talipuspus mo. Nagmayat arubiruban ti rupa day dyan, no kita. Anya? Ibagam laang, no, kayat mo nga ikan iti pagnakman, ta, paikan taman. Ay, saan? Saan, Ludi? Di ka aramid. Diyak mo't kaya't ama isagmak ni Gardo. Pagtangtangsit na ngamin kat, day kinataraki na. Kayat nan samot ti matungpa iti ukis ti na ata alang ka. Tapno mapunasan day kinataraki na, kat awanan ti karkarit na. Aw, at iti sweldok bakit? Putputamon tapno saan at tumayab. Kompleto day ta. Agpaiso? Win, kompleto nga inyawat ko kun ka. Tapno saan mo manin ako na nga dati sa bali anang iintriga ak iti sweldok. Nasaya at tanapanunot mo day ta. Di ka kadiagdanag bakit? Ta sexy ka lang eh. Para makita Basta. Pexman bakit? Sexy ka lang na talaga. Saan ka anay nayunan kan suksukatan? Mano a bulan a natal na ti panagden na may kinigardo mang biyanong. Nagtalikak nga raw at talaga a nagbaliwan. Ingkag kagumaak latamet ti nang tultulong kan kuana, babaan iti panaglako-lakok iti kumpormila ditan, tapno matulungak laeng iti inaldaw a panagbiag may. Ti amok ide ket awanen ti rumswa a parikot iti nagbaytang may mangbianaw. Bakit? Kasangay di anak ni Celso. Agaw-awis si Jabalayda. Kastaya. Mapantayo ka no kadagito ubing i Jabalayda. Da kayo laangan kadagiti ubing ti mapan. Tani, ado pa'y tinaskan nga aramidak ti balay. Agdalusak pa'y, tadyak na sangsango ti nagdalos, takanayon mo't nga daki ti ruwar. Makauray dita, dalos-dalos dita. Entay ugit din. Agbati akong lakay. Mabit lang, tadigusat dagiti ubing, sakbay amapan kayo maki-birthday. Ne, nagpataraki kamuton iti kastaunay, Gardo. Kat mapan kayo laang mat maki-birthday. Unay kalakit din aya bakit? Kat amumot ajak igagagarat agpataraki. Agdigo sa klang kat agminaran day ta natural kaw. Ang mga nodamanan ti kumita-kita kan ka at chicks, iti papan mo iti balay da Celso. Bay-bay makumita da. Anyang arod nga kat sa anak mo't nga invisible tapno saan da ka makita. Ay, pasig namin nga inaangaw ti ammom. Agpay sumit. Iso saan ka nga agpampanunot iti negatibo. Tama di day ta bakit? Sana nasaya ti kasta. Tamalas iti inaldaw pa nagbiag ti agat atap iti awan mo't ti kinapudno na. Ay, kaslasaan amalmalpas dagiti trabaho diti uneg ti balay. Ay, iyan anak man pa'y. Nay, tay cellphone mo't ni Gardo day ta nakadiso di ta nagbaetan dagiti pungan. Nalipatan na nga inala. Nay,
agsasarunon ti nagchat ken kuana. Um, ah, Nay, baba ito'y nagchat. Nagtaer ka at talaga. Kaya't kan makita iti personal. Love you, lover boy. Na, ti awanan bain a lalaki? Addaman gaya man ti kachat na? Kunak no insardan nan ti panagchichiks na? Ha, nagchat man ng tiyampang a babae. Saan mo sarsardangan ti asawa ka? Ha, replyan ka man laangan. Sayot ka a babae. Ampang. Adda ka laang iti sangwanak. Kalbon ka ayop ka. Babaero ka talaga! Anay ko, dinakdanog-danugan na kasta, Lara. Babaero ka! Anay ko. Bistado kan! Adaman gaya man ti kabarbaro akachachat mo! Kunak no nagbaliw ka ngam itultuloy mo lat tagayam ti agchichiks ayop ka! Isuda ti umas asidag kanya kunak mat. Isuda ti umununang agchat kanya. Ay, saan arason day ta? Talaga kit di akayat mo ta? Kuma, aso kalangan! Tapno kompormila ditang ti aradasam! Baboy! Lara. Nauma akon iti kinachikboy mo! Agsinatan! Anya? Saan kon nga ibantay ti bagikan ka? Iso agsinatalangan, babaero! Makaamukan iti biyag mo! Ta makaamuak matan iti biyag ko! Sana siyak nagkarkaritom, Lara. Nawaya ka pumanaw no kayat mo. Wan! Talaga pumanaw kamin ka nagiti ubeng! Di sige, pumanaw kayon. Ngam iti ka nito arimuar kayon di tari daw. Awan mo ti sustento ama orayo kanya. Anya! San mingaro da pinatuloy, ti pimanaw gapu iti pangta ni Gardo Mangbianong. Pinampanunot ko ngamin ti pangtana saan amang tadi ti sustento no pumanaw kamin iti sidong na. Naumaak at talagan iti kinachikboy na Mangbianong. Kaya't kumitay ngagtal na ti panunot ko. Isuro na kuma iti rumbang nga aramiday. To'y pagayam mo, Lara iti probinsya ti La Union. I feel you, pagayam ko Lara. Mariknak ti pagdaldalanam pagayam. Umuna taga Tesalonica, Kapitulo may 5, versikulo 10-5. Diyo supapakan iti dakas, dagiti agaramid, kada kayo iti dakas. Ikagumaan nyo kit de akanayon ti agaramid iti naimbag, iti tunggal maysa, ken kadagiti amen a tattao. Apay, aglalaki ka kadimait no agbabae ti asawam? Dakas ti kasta pagayam. Saan ka bumalas iti dakas, iti dakas? Amom ti aramidam, kastoy. Diyay nakasurat iti Roma, Kapitulo 12, versikulo 20 maysa. Di ka paabak iti dakas. Parmakam ket iti dakas, babaan iti naimbag nga aramid. Di ka paatiw Parmakam ti kinadakas babaan iti kinaimbag. Agtalinaad ka analintag, ta dumteng ti aldaw ama amiris na ti bidot na, ket ad-addapay nga ayatem. Padasem kitday, asika ti kasayaatan, ken maitutop nga asawa para ken nila kay mo. Asikaswem anaimbag, babaan ti panagserbim ken kuana. San mo apaspasabtan iti maday asaaw
no kasta sumangpait nga agapaw iti trabaho na, ta nabannog dayta. Adakan, babae raw, di mo kong kunawan, no namnamaam sumangpitain, daytay nakasagana kuman ti kanin na. Asikaswem, akasiti, panangasikasom kadagiti anak yaw. Dayta kati kay kayat dagiti lalakay, ti naasikaso nga asawa. Sapsapulen da nga main daytay rikna akasla isuda ti are iti balayda. No madim maasikaso anaimbag, mabali na tumamnay ti relasyon yaw. Kadwan na nga agsina nga agasawa, ket daytay adda bukod na akarer, wenno trabaho ti babae. Tagapaw iti trabaho da, maksayan ti oras wenno panawon da iti asawa da. No maminsan, no nadurasan ti babae iti karir na, mangipaay daytoy iti insecurity. Wenno daytay awanan kinatalinaay, wenno panagtalag kenne lakay na. No kasapulan nga agobra ni Mrs., masapul timbangan na ti oras na ken ni Mr. kan iti karir na. Lara ti makunagpay ket kanayon kang agdigos pagayam ken agbangbanglaw. No. Maawis ti imatang nila kay muken ka. Amangan matno naglingling et ka, anapan naglako iti kanen dita. Nang runa no daytay lamlamos pa iti kailakaw. Ket isu pay lati angot mo amasangputan na. Hoy. Madia. Tati angot ti maysa kadagiti senses wenno pangrikna at tumatak iti utek ti maysa alalakay. Dakkel ti impact na wenno epekto na dayta iti lalakay iti partner na babae. Agbalin ka napintas ken sexy lata. Saan tayo mailibak? At ilalakay ay ket maayayo kadagit hinay sexy ken napintas babae. Saan man nga klonan daytoy dagiti na mi mister, ti umuna makita da, ket ti ikot mo kinapintas, ididamo na ka makita, wenno idi ararmen na kapailaeng. Di mo ipalubaws nga aglosyang ka. Gaputa addan anak yaw. Agpapintas ka lang pagayam ko para kene Mr. Mo. Saan mo kumaakontrain kanayon ni Mr. kadagiti desisyon na. Laglagi pa nga iso ti adigay iti pagtaangan. Iso raemem ti asawam, tanalakang agpungtot dayta no kontraam kadagiti na pangedeng na. Kanayunan na pagayam ko, laglagi pamat dagiti napipintas aramid na ken ka. Masigurado nga da na aramid na anaimbagi ti biyag mo. Saan mo't kahit bidot amin nga aramid na? Sana ya. No maminsan nga main, jaylatan bidot na ti makitkita tayo. Kaya laglagi pa, siguday nga inayat mo pagayam ko. Saan ka day nga inayat mo? Isu nga raw nakikalay sa kakenkwana. Nga oray upayan da kapay dagiti gagayim mo. Adda nakitam akinaimbag kenkwana. Mabalin ako na nga, idi aday tamang biyanong. Wan, iday, ang sana mailibak ti kinapudnaw nga addalat ta jay ayat mo kenkwana. Kahit nasawain mabalin mo nga ayatan manen. Mamakawan ka pagayam ko. Tamom nagdakkel challenge wenno karet
at ti pamilya ket mapagtalinaed mo nga agkakadwa ken naragsak. Oh yeah! Ala! Kastan papagayam, pumakadamanen to'y numo to'y biyang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Nung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!